Thuzaksakte'n gen lo ding vaiba ah ki-at cih a om hangin ah, thukhun bailaw hi lo in ah, ka gen nop in ah, Pa Khup Za Thangte, Nu Go Dimte inn hoih mahmah khat, lamlamna dia kilawm khat zani thungetna, thungen tengin na nei thei ung in ah, nuam cihtakin nuam in hong pia un ka cih leh hong kikum lai nung hong ci in ah, a phi bel kingah nai kei in maw. Tua khat a kigen hiah ei. Nakpitak lungdam piang ei, khutbetna tawh lungdampihna lak ziahziah dih ni ei. Tua ahih manin ah mailam ah zong, inn lei khawm le zong, thunget pen biakinn zong hi thei a, a kisap le inn zong hi thei lel ve. Tua ahih manin ah tua zong zani a thu lamdang khat in ah, biakinn neih man, biakinn neih man zong inn a kizang a, zanin tua la kizang in ah nakpitak in ah thungetna zong nuam hi. An zong hong vak in ah, a pai teng zong tha ngah ung. Dena chairman pa mah zani zong chairman, thunget chairman mah hi in maw. Amah zong gengen leh vok ai lo, ngal a tal, ngal a tal ci bang kei a khat hi mah le. Ngal khat ciang hong tun nen maw, na sa lua hi. Nuamsa peuhmah ung ei. Tua khit teh sanggampa Daniel hehpihna tawh hong ding dih uh. Maih khat na pia uh, khangnote maih khat na laksak un la. Angtang hang ei, na ding lai hen la, a omna pan maw. Tua hamphatna i ngah ci ni. Ama ngah ei ngah ahih manin ah hong gen le ut hang ei. Aman haksa a hanciamna ahi zongin maw, tawm khat ama dinna pan a teting pang ahi zongin ah, ama ut tantan gen ding, na khutbetna tawh muak ziahziah dih ni le. Halleluiah. Amen. Kilamet kei ing in ah zong Sia Suan tungah lungdam ci phot nuam masa in ah, a masa in ah biak hi dan a hun hong pha hong pia i biak Jesu tungah minthanna pia masa ing. Amen. Gen nop pen ding a kong gen ding a, nung a May kha nung kum a ka ceremony maw, ka graduation pen galkap sungah bu suak theihna maw. Khit ciangah tun hih nunga kha li training ka pai pen galkap sungah ka nasep ding maw, ka nasep ka lai ngah, ka qualify nading maw, training cih thei a maw, gen nop a tua hi na, tua pen gualzawhna pia ahih manin zong biak Pasian tungah lungdam ing. Training tawh kisai bel pilna zong kisam maw, hahna zong kisam. Amen. Zingsang nai 4 thawh mah hi pah maw, Monday to Friday hi leh PT tawh kipan masa hi pah. Khit ciangah nai 8 pan a nai 3 dong class maw, lai tawh kisai. Kibang ka line pen military police maw, galkap lamah palik cih theih hi na. Tua hi na, amah i galkap sungah ko tun ka hih pen, galkap sungah army base camp peuh kicina pen zaneihna maw. Tua tawh zong certify pah. Tua leh bek tham lo a, bang ei pau ka den cianga pepper spray maw. Bang ci, ei pau na ci a tua. Pepper spray ci cianga tun bang liam ei pau lo thei hang in a. A sia bang migilote bang a thumang kei leh kap gawpna ci mai ni, a mit khong taksak gawp ai kei leh thau dan mah a electric tawh maw, electric tawh hi tuate khong ko mah zong na thuak kha bang ci leh pen zat theih mah a, mi tungah zat theih mah en thuak masa ding cihna ne. Tua dan khong tawh kipan ni na. Amen, amen. Tua pen kal 10 le kal 7 sung, kei cianga bek tham lo a ka man ma ua zong a laidan khong maw. I general a kipat president te i tunga kipat a lai gelh dan memorandum ci maw. Min tawh, a rank tawh, nang i omna, nang i dinmun pan ci a kipat a lai lam a zong maw, pawlkhat kal li banga training pia. Khit cianga zong a operation ci maw, hi nana a tuamtuam ah galkap lamah, ko bel army base pen ko i zaneihna hi hang a pen zen bang gal bang do leng pen ko pen combat support ci maw, tua pen galdote i pen tha pia ding dan hi na, tua dan tawh kizui pen thau pi te zong zat dan hi zongin, hi Mountain Humvee cina maw, mawtaw golpite galvan ahi zonga kipat a zat dan khong zonga kipat a training khong pia ina ka graduate ma bel, ACFT maw, galkapte ACFT ngiat cina nam guk om maw, nam guk ahi. Tua zong a i ong zawh le bek a ki-ong pan hi lai. Ci dan hi na. Gen ding hi le bel tam lua hi ta hi zongin, ka gen nop nunga hi dan a, a baih hi lo hanga gualzawhna hong piak pen kei hi tha, ei hi theihna hi le bel kha zong om kei. Hi zongin no i thungetna le Pasian i ompihna hang bek le ama i a tate uh kita maw, panpihna hang bek tawh bel pahtawina, gualzawhna bek lo a pahtawina i pawlkhat zong na ngah ing maw, ci zong tungah zong gen nuam hi, lungdam hi. Amen. Lungdamna tawh pahtawi hiahhiah nei. Zahtak ung ei pawlpi in ah, hih lai pan zahtakna hong pia ung cih tua gen nuam ing ei. Zingsang nai 4 a tho limlim a, kha bang a zo tho cih limlim zong, lai pahtawina lai ngah kei le zong piaktak hi. Ei, kal khat a ni khat tho baih un. Tho baih un ci ken mi a sawl lo. Tho baih ni ci zong kizo lo i cia maw. Tho baih un ci te innkuanpih tawh kimualpho tawh kibangin. Tua dan bel hi sam lo maw. Hong bawlsiat kei un a tho baih ning i cih nawn zong haksa mahmah e maw. Tu laitak bel Nu Vung Boih bel nai bangzah tho hiam, nai 5 khawng a lai in khah khah i siam a, tua bel nai 5 mah tho cih ti ciah i ve. Tua ahih manin ah i gen nopna ah, sanggampa Daniel gualzawhna ngah pen pawlpi in i lungdampihna hi cih a gen nuam hi ei. Topa'n mailam ah tawisangsak hen la, galkap bu palik bu dingin zong Topa'n hong siamsak a, mailam ah mi khempeuh a siate a pha a bawl zo ding ahi zongin ah, Pasian minthangsak ding ahi zongin ah, mivom mikang lakah Topa'n lapsangsak ta hen. Jesu min tawh thupha i pia hi. Indianapolis a pai uh a, Pa Kap Gin tu laitak dam kei in ah, ahi hang thungetna zong phawk hang in ah, thawnpi pen nungsawn a, master a man ahi ve. Master a man in ah thawnpi, a tapa thawnpi pen a pil mahmah hi. Lai zong hanciam hi in ah, tun sang a kah zawh nading a, professor a suah theih nading a full scholarship a ngah lai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua a zawh ni-in khaukual bekbek giat ok ci ci ni. Hih lai pan na khutbetna tawh pahtawina lungdampihna pia ziahziah ni. Tangthawnpi ahi zongin Pa Ginte innkuan maw. Tua ahih manin ah nakpi tak lungdam hang ei. Pasian thupha i sang a, Pasian hong ompihnate i mu a, thu i ngetnget khawng Topa'n hong za lo hiam i cih i lungkiat dektak lai khawng a hong suak lauh zelin maw. Nakpi tak i pawlpi Topa hong lapsanna i muhna, tua teng thu masa in hong gen nuam ing ei. Topa'n minthanna pahtawina in tang tawntung ta hen. Tua Jesu minthang ta hen. A gam zai ta hen. Tua khat thu masa, tua teng ci ni in ah, Lai Siangtho i sim ding a, hehpihna tawh i ding, a lemteng i ding thei dia. Damlote, nautawite, ana ci khang in ah, Lai Siangtho sim ni in ah. Tuni bel den a Lai Siangtho ka sim ding pen, siam ai kem zong sim khin in ah, Malakhi a lian 3 a neu 12 sim keuh ding, a tunglam pen no homework ci mai ni in ah. Korin masa a lian 15 a neu 58 sim leuleu ding cih tua a kigen hi hang ei. Malakhi a lian 3 a neu 12. Tua ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. Mite in note pen mi nuamsa hong ci ding hi. Korin masa a lian 15 a neu. Hi le. Bawl phat thei a lut dan. Koih lel ni mata. Korin masa lian 15 a neu 58. Tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepnate uh a mawkna hi ngei het lo hi, ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. Ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. Mi in hong gensiat le zong aw ci pahpah lo ding. Mi in na piakkhiatna na piakpiak hang a pia lote sang bang khat zaw vete hong cih leh zong ling tuan lo ding cihna hi ve. Hawihawi lo ding. Amen. Inah thulu khat kong guang demdam a, thulu tawh a kituah kei le bel, Sia Zel Khuasuan cih dan le kituak veve mete cih dan a, i hoih kaihsak zel kul in cin maw. Sia Zel Khuasuan han ah misi vui in ah sawm a khat Malakhi a lian 3 sim ngiatngiat e maw. A man ciang a, amah zong a hanthawn le misi le a Lai Siangtho sim a ngaihsut kituak lo sai tam. A man ciang lawmte kituak veve mete a cih leh lawmte he ci maw. Tua dan khat in ah thulu khawng i got khak in kituak thei kituak lo thei mawk in. Thulu ka got pen nuamsa ding hi lian ai ve. Amen. Thulu ka got pen nuamsa ding. Nuamsa ding. Halleluiah. Tua nuamsa ding khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Pasian thu pen maw i muak kei leh a thu lote hong lut ai ve. Tua hi ciang mi zong i muak le i muakte hong sungtum nuamsa ai ve. Tua hi ciang Pasian thu ai cianga hih Pasian kammal pen nuamsa ding hi mawk ai ve. Leitungah nuamsa dinga Topa a tate hong kamciam ahih manin ah thulu pen nuamsa ding. Mi min bang, mi min tawh bang kibang zen e. Ken ka sim kei leh nuamsa ding ci a sim kik hai maw. Nuamsa ding. Ding cih zong om lo hia min. Om mah hia le, om lai mah hia le, ding cih khong min. Ding. Nuamsa ding. Ei pau pen na khat a, tua at leng a sim theite nuamsa ding ci ang simsak de maw. Malthum lian hi na, min bang lian ahi cianga. Tua min at leng bel, huai pha nuamsa ding hi na. A yang, DING ding ahi cianga, nuamsa ding. Hi a thulu mi min hi lo maw, a cici zong om thei de maw. A yang mi min hi lo na, nuamsa ding. Amen. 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 Khutbetna tawh muak ni ei Topa thu. Topa vangliatna khutbetna tawh muakmuak ding hiang. Topa minthanna ngah ta hen, kiamna nei ni tua kitetna tun maw. Vanglian Topa Pasian lungdam ngei, nangma kamciamna om in, nangman Topa na tate hong guaksuaksak het lo in ah, leitung a nuamsak nadingin lampi nong hunsak a, lam lianpi, lam neu, lam cih bangin Topa zawi ahi zongin, tuizawl bangin tampi nong hunsakte lakah tuni sawm a khat piakna thu nong hunsakte Topa Pasian kiphawksak kik ding ka hih man nangman sathau nilhna thupha hong pia nang zangin ci-in, Jesu Khrist ka Pasian a min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam e le, nuamtakin na tu. Nuamsa ding hi lo maw, nuamsa ding hi photphot e. Malakhi pen BC 430 pan 420 kikalah a ki-at hi ding hi kici hi. BC cih pen before of Christ. Jesu suah ma maw, before of Christ. Hih in ah Ezra tawh Nehemiah tawh amau teng pen a nasep hun uh kituak pian ahi ve, Lai Siangtho a zah in ah. Kituak pian in ah a vei uh zong kituak pian ahi. Tua ahih manin ah BC tua hun lai ahi Malakhite i kamsan khit ciangin Jesu dongah kum 400 bang aw om nawn lo ci. Pasian aw, Pasian hopihna za nawn lo. Bangci dan a le Pasian ihmu maw bang maw ci a amau a lung uh nuam lo e. Tua ahih manin tunin ei zong kha aw i zak kei le lungkham hi ei. Kha aw mah i zak ciang lungnuam hi ei. Halleluiah. Pa Muan le khuang tung, khuang ping, tua, na tumtum in. Koi ci ta maw? Kei hong sam ta maw? Khawng kei i lungsim ah om e maw? Aina, halleluiah. Kha zi maw ko ve. I lungsim no suaksak e. Pasian nasep i cih khawng maw? Tuni bang dah. Pa Sut No ci ta ni maw, ni lang bel Sut No en ci ziau. Pa Sut No bang mah khuang tum en nuam sa mahmah. Tua laitak pen Pa Thaw Tuang sawn phei tum. Pian tum le siam zaw tam maw, siam zaw kei tam maw ci ei ve i lip kul mah ngai maw. A yang ka lungsim a siam zaw a, a sawl hi lo, tentat a piasak hi mawk e. Maw, dena a kimui tho i cih pen tentat piak kul hi ei. Kuang tum i cih khong. Tua hi cianga Pasian hopihna pen El Malakhi khit cianga kum 400 bang a om lo ciangin a mi Israel ten Topa aw za nuamin a thum uh hi. Tunin kha ei kha mite inah, kha nasemte inah, Pentecostal ta inah, kha zia i nek loh, i zak lohte pen a hul dakbak kisa in kingai mahmah hi. Tua ahih manin kha zia za tawntung dingin Topa in i tate thupha hong pia ta hen. Tua Kha Siangtho nasepna khutbetna tawh muak ziazia ni. Topa khan mai nipi ciang sem lai ta hen. A tawntung sem dingin nakpi tak i muak hi. Khatna gen nuam ing. A nihna Malakhi cih pen Mangten my messenger a khiatna. Ei pau inah ka kamtaipa, Topa kamtaipa ci ve. Tunin ei pen Pasian kamtaite i ve. Dena lasa ten zong gen hi lo hia, bang cia. I thupi lua cia, mala ka mangngilh ta zen a den mahmah la kisa heh sin. Grace nuamte sak bang hi ta. Na thupi lam na thei hiam hi maw kai ve. Lawmlawm den mahmah la kisa. Bil langkhat a lusa langkhat leng khia cihte pawl lo gil lam a pai ei ciang a tua hinte. Ei pen maw khat veivei teh ei le i kineu muh thei ve. I thupi muh pen mi om pha deuh takpi e. A yang Pasian muhna maw a kibang, a pilte a pilte a Pasian a bawl hi lel, a hatte a hatte a bawl hi lel, a siamte a siamte a bawl hi lel. Ahi zong a itna pen siam ta le hoih ta le hoih ta kei le, neu ta le lian ta le, sang ta le tom ta le, hau ta le zawng ta le, hai ta le maw, hai ta le pil ta le, Topa a itna a kibang a bawl hi na. A thupina Topa muhna a kibang hi. Tua ahih manin ah Malakhi cih pen ka kamtaipa hi a, tunin Pasian kamtai dingah eite Topa in hong sawl ahi ve. Amen. Halleluiah. Nang zong maw bangmah na kisak loh lai nangawnin ah Pasian kamtai hi ci. Pasian mi hi hang ei. I om omna ah maw Pasian kamtai dingah Topa in eite sathau nilh hi mawk ahi ve. Tua ciang tuni a kipanin ah Malakhi bek Pasian kamtai hi lo a, kei nang zong Pasian kamtai hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. I sepsep, i bawlbawl, i paipaina Pasian kamtai dingin Topa in i vekin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Na manpha a sem dingte ve. Khua, khuavak a tangsak ding eite ve. Pasian kamtai lua kisa i khuavakte pen mitsak lo ding, seng khawng khuh lilu lo dinga, a sang a koih dinga, mite lakah a kilangsak dinga Topan hong sawlte hi. Malakhi bek hi nawn lo hi. Ei zong tun i min a tuamtuam ahi hangin ah ei pen Pasian kamtai, Lord's messenger te hi ve. Tua hi ciangin tun i sepsepna khempeuh ah khuavak tangsak ding, thu ngen ding, mite na a tuamtuam a sep lo, deksuai hi lo ve. Zani mopawi kipai in ah puansilh pen, ka hawi khatte puansilh dan pen en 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 ah. Ahi lopi khawng ang kizem peuhmah le pen bel kei a ut deksuai dih hi lo. Mopawi ahi zong a maw, tawka dawk liang a puan a kisilh thei nam hi mah hi. But we are Christian. Amen. Hallelujah. We are oneness. A kizuak khempeuh zong lei ding hi lo ahi ve. A model cih khempeuh tawh ei tawh kitan. A lui khempeuh zong ei tawh kitan tam mahmah. A lui khempeuh sia kim lo a, thak khempeuh hoih kim lo hi ci ve. Thuhilhsia la at pai. Tua hi ciangah tuni-in ah ka gen nop in ah ei pen Pasian messenger te i hih manin ah, kamtaite i hih manin i puansilh, i nikte, i omdan, i khawldan, i paidan, paicia lam paidan hi lo in ah, i lutdante khempeuh ah Pasian messenger te, Pasian kamsawlte, Pasian cih banga gamtangte ahi dingin ah Topa in eite thupha hong piak ding, hong lametna hi a, tua dingin ei mahmah zong kipuahpha in, ahih kei leh i kipuahphatna zom suakin, midangte, mi maimaite nuntak ziate tawh ei ki-utsak vet lo ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin Pentecostal tate pen, Pentecostal tate bangin nungta ngiat dingin i nuntakna Topa'n thupha hong pia ta hen. Ken zin khat leikhia le tu dong ka ten loh khat om hi. No, kei vua le hong en leu cin kei vua. Ka kawng hoih tak hi khawng gak cih tak a gak khat om ei. Khatvei ka ten leh suah zo nawn lo. Ka vengnu kiangah kaihsak o ci a kikai hi ve aw. Om ei. Kiteng thei, kipai thei sam a ianga kei tawh kituak lo. Amen. Bang hang? Ei Pasian tate. I pum tungah hihna bangbang a dawk lianga puansilh nam pen Topa'n deih lo ahi ve. Eden huanah Pasian in puan a silhsak, savun puan a silhsak lian pen Topa'n deih sei maw. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah nihna Pasian gamtaite hi hang. Mi maimaite hi lo hi hang cih tua hong gen nuam ing. A thumna ah Malakhi pen a neu 55 bek om ei. I ut nak le maw, nai khat sungin vial nih kisim zo ei. Ken sim ing ei. A lian lina ciang bek om in ah a neu 55. Verse a neu 55. Tang cih lai kei deuh ven maw taw. Om in ah Lai Siangtho siamte a genna ah a neu 55 Lai Siangtho om lakah Jehovah TOPA ci a Lord a kici kammal 24 vei a omna, a tam omna penpen hi a, Malakhi in Topa aw a ci denden kamsangpa hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tuni maw i nuntakna Topa aw a ci denden tampau pente ding Topa'n ei teng deih hi. Praise the Lord. I haksat ni zong Topa aw ci ding hi hang. I lungdam ni zong Topa aw ci ding hi hang. I dah ni zong Topa aw ci ding hi hang. Tua le Topa in aw hong zasak ding a, tua in nang hong lungnuamsak mahmah ding hi. Tua in nuamsa ding i cih tua hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Leitung ahih manin mihingte kidah thei om hi. Kidam kinken lo hi. Lungnuam kinken tuan lo hi. Siavuante zong si hi. Ha siavuante zong a ha hoih tuan lo hi. Aina, gilpi siavuante zong gilpi nan si mawk ahi. Bang hang? Leitung hi mawk ahi. Khangluite in paunak neihna, inn lam theite inn hoih lo. Amau bel inn lamlam in a hoihte zuak in a hoih lo lei cih dan. Siavuante in mi cina bawlbawl in ahi hanga a damsakna taktak pen, nuntakna a kem pen Pasian ahi. Tua ahih ciangin tuni-in ah Pentecostal ta i a, Pasian ta i hangin zong sihna tawh kipelh ding cih bang om thei lo. A si ding. Ahi zongin thungetna ah i nget om hi, san hi, ahi zongin thungetna ah ken ten piah zel in pawlpi in zong ngen a, 2023, 2033, kum 10 peuhmah ka pawlpi sungah misi luak hong omsak ken ci-a thu i nget hi. Kei bel um lel ing. A yang hong pia ding pen Pasian hi. I up ding a thupi hi mai. Ka midik in upna tawh nungta hi ci mawk hi ve Topa'n. Halleluiah. Ka midik in muhna tawh nungta hi ci lo a, ka midik in upna tawh nungta hi. Abraham zong upna tawh nungta hi. Amen. Khut bengna tawh muak ziahziah ding hi hang, Topa minthanna ngah ta hen. Midik in upna tawh nungta. Hebru Lai Siangtho lian 11na sim leng, eite in ah a kimu thei lo ngah takpi ding hi ci-a upna tawh lametna a nungtate i hi hi ci. Tua ahih ciangin tuni-in Pasian lungdamna maw, ka midik in upna tawh nungta hi ci. Sawltak a lian 7na ka sim tak ciangin ah Stephen kithahna hi a, vantung a ettohna hi a, Stephen gimna a thuak laitakin a lungkham laitaka a kammal hi a, tua in ah ka khitui hong luangsak hi. A neu ngana ah, ute naute aw, kei in ah kong gen ding thu na ngai phot un. I pu Abraham in upna tawh nungta in a gam panin paikhia a, Haran teng a, Egypt gam tung a, leitang khut pek ciang nangawn a neih loh lai nangawnin Pasian um veve hi ci mawk ahi ve. Praise the Lord. Hallelujah. Upna tawh nungta Pasian in Kanaan gam panin ah Egypt gam tungsa lai Kanaan gam tung kik a tun kik nangawnin leitang khut pek ciang zong nei nai kei ci zen ve aw. Tua in ka khitui luangsak hi. Abraham in leitang khut pek ciang zong a neih loh nangawnin ta simsuk lai leng ta mahmah zong nei nai lo hi ci. Tua zah dongah um Abraham pu in nei hi lo i hiam? Bang hanga kei hong that ding na hiam ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah eite pen Topa aw ci-a Malakhi banga a lo mun le Topa aw ci-a nasia taka i lungdam ni-in ah a ko dingin ah Topa in a tate hong deih hi. Midang ko a hong huh zo le zong lungdam hi. A masa in ah Topa i koh ding pen thupi penpen hi. Topa i nuntakna ah Topa aw ci mun mahmah dingin i nuntakna Topa in thupha pia ta hen. A lina, leitungah minamte lakah om na hih manin ah nuam cih nadingin ah sawma khat biakpiakna hong paipih in ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawma khat a mantang paipih in. Biakpiakna zong hong guksak kei in, hong pia tangtang. Piakkhiatna a kimtakin pia tangtang in ci. Topa'n zan in ah veina tak tawh mun khat ah hong paisak, zan takin kikhop zong kong lap kei a, kikhawmte sang inn tung hak zaw in a sia takin thungetna khat nei in ah, a inntek dante ting pang in ah, hih banga ka nuntak haksatna sung kikal in ah, leitung nasep haksatna ahi hangin ah Pasian lamah haksatna hi lo zaw hi ci tet ting pan ciangin ah, nidang in ah nuamsa zel, hun bang ta sun tuam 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 a zang in ah bang lo a ka zang hi. Ko pen tua bang zang man nawn vet lo a ka nuntakna uh ka buai mahmah sungun, tua ka zatpihte uh pen tua bang tua bang haksatna tuak in ah, hun ngah vet lo a, hih ci-a ka buai gawp uh zong Pasian hong kepna hi ci mawk ve. A lamdang mahmah hi. Ken zong gen, amau zong gen, kei bang a dinsa gen ci leng, minute 10 10 bang hong ngaisak, amau zong gen zel ciang a tha gal lo a. Hi mahmah lo, phul ziahziah, amau phul ziah, kei phul ziahziah. Leitungah mi thupi le mi manpha dingte pen hun a ngah lote hi ci kai ve. Hun ngah luatna in ah i pumpi hong siasak hi ci pai. Tuni in ah Pasian in ah hih lai lamsah ngaihsun ve ua, hih lai-ah worship a ding ding teng maw, a hun ngah lo teng zaw. Worship a ding ding a hun a pia teng. Na full sam the, full sam the. Kuan lawh na hia? Kuan lawh ka hia ci maw? Na full time a sem. Sang kah lai. Music sin lai. La sin lai maw? Tua teng hangin ah mailam ah maw, a lamdang na Pasian tawisangna a kingah ding hi tuate in ah. Tua teng hangin maw, siattat nading hun ngah lo hi ve. Pasian na honsapna i cih maw, buai mahmahna khawng Pasian zia hi. Ken bang teci pang liang kei ci ka hiam cih leh zan in bang, Allah, kei zong maw ka tun ciang na susi sai nih semin zingsang nai 5 paikhia in nitak nai 7 tung in ah hi lian ahi ve. Ka tun ciang an huan in ah, ciak an kisil in ciak an ne in nai 9 sa ta. Kigim ahih ciang a lung zong leng man lo. Lawmte no tua lai ei mi nih le thum bek na lungleng lo mong pai veng pai kik ve ci ke. Lunglen man hun ding zong ngah mahmah kei ung ken ci. Hun maw, hoih tak a zang theite a khangto hi lel e. Tua ahih ciang a tuni in ah haksatna i cih khawng zong Pasian zia hi. Khat veivei teh Pasian dan i sak theih om ahi. Ahi zong tuni a lina ka gen nop ah, Pasian in maw thupha a piak ding ciangin ah kamciam a, a kamciam a pel lo Pasian. A piak hun ding a ngaksak Pasian. A kamciamna ah Malakhi sungah bang om leuleu hiam cih leh, leitung a nuam na sak nadingun ah sawma khat le biakpiaknate tawh kei hong ze-et un ci ve. Lai Siangtho ah maw ze-et theihna sawma khat bek hi ei mihingte in ah. Na Topa kulpi in ah Jesu a zet laitakin Jesu ahi ve a zet, Pasian Tapa ahi ve a zet, mite muhna Tuunopa ahi ve a zet. Topa Jesu in bang ci a? Na Topa na Pasian na ze-et kei in ci lian ahi ve. Tua hi ciang Jesu pen Topa le Pasian ahi ve. A ze-et pen Jesu hi ven Satan in. Na Lai Siangtho sungah na Topa le na Pasian na ze-et kei in ci hi lo hiam ci pah lian ahi ve. Ahi zongin ah Pasian hong it lua ahih manin, u ka tate aw, kong piak le kong piak loh na muh nadingun vantunga na hoih kongkhakte hong a, kong piak le kong piak loh a kitel mahmah nadingin sawma khat tawh hong ze-et un. Thupha kong piak le kong piak loh na mu ngeingei ding uh hi ci Topa kamciam hi. Khutbetna tawh muak ziazia ding hi. Amen. Halleluiah. Tunin maw sawma khat piakna pen a manpha mahmah hi. Piak loh theih loh hi a pia khempeuh. Khat veivei teh pia leng bil cing lo. A cing lo semsem pia ding hi zaw hi ve. Amen. Bang hang a cin nading a kipia ahi ve. Sum tawm ngah lua ahih cianga pia zo lo ci. Sum tawm ngah ahih cianga tam i ngah nadinga pia semsem ding. Amen. Halleluiah. Aina i tam ngah theih nadinga pia ding. Kei bang tu laitak ka dangtak peuhmah inah, nak ot lua ka hih cianga ka dangtak mahmah ahi ve tu laitak. Ka dangtak a kap teh tui dawn ding maw? Ka dangtak a kap nadinga tui dawn ding. Ka dangtak a kap nadinga tui ka dawn a kul zaw ahi ve. Pawlkhat ten nidang bang khual lam khawngah lo kikho inah, inn khat bang inah thu ngen hong ten pian. Tukum ka lo a buh bungza ka neih leh sawma khat a mana pia ding ci. Kei bel tua dan khawng naupang hi leh kiu nuam e. Thunget tenpi a tua dan ken deih lo. Pasian zong tam deih khol kei teh. Pawlkhat ten bang ci lai. Zu ka tan zawh nadingin thungetna deih lo lai e. Pawlkhat ten bang ci lai, za ka duh loh nadingin thungetna. Zu le za khawng an le tui khawng duh kei le ci a si dih ve ci. Zu khawng duh lo, duh lo inah an khawng duh kei leng a si dih hi ta e. Tuate pen nget dih lo. I tan nop nading a khentat dih hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. An bungza na neih nadingah sawma khat a mantak pia ding hi zaw teh ken ci. Tua hi cianga tunin na khempeuh pen a lampi lo lo a sial in kipelh thei thei dia i sial ciangin Pasian ta i hihna kilang thei lo a, i ngah ding thupha zong hong luang thei lo hi. Tua hi ciangin thupha i ngah theih nadingin ah, i bil a cin theih nading a cing lo sum le paite pen sawma khat pia dia, tua le bil hong cing pah ding hi. Amen. I dau a pai theih loh manin ah sawma khat a mantak hong pia dia, tua le i dau hong pai ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian kammal ahi hi. Sanggam pawl, sanggam RC te pawlpi vai zenzen ve mata. Tua in Pasian kammal ahi cih dan. Khatvei thu nakpi tak ka nget leh RC Fada te thunget dana la aw tawh ngen ngen sak mah ei khatvei maw. Om thei lel hi. A thu a man hi lel a cia ken tua bang ngen suak e maw. Hong za leu cin bel tua in bel mi thunget cing cing siang ci kha thei ding hi ta. Tua hi ciangah tuni-in ah i pawlpi in ah, i minam in ah, i Khristian nuntakna in ah nuam i sak nadingin bang kisam, sawma khat mantak pia ding hi ta hi. Praise the Lord. I muhna gamla lo ahih manin ah i khuapihte beng ah i muh le i theih hi na. ko kianga, ya, Upa Kam Cin Thang, ken U Thang ka cih hi na. Tute cianga, ya, Nu Don i upi maw, Pa Lam Piangte upi hi. Pawlpi dina kipat kinak thuah ung e. Sanggam zah mah a kithuah hi uh. 25 kum ka ciah nangawna zong ka ciah lo toh lama kei i matpong ten tawh ciah toh. Ka tuaksuk ciang ken tua zang nawn lo. Lampi a lauhuai theih ei ciangah maw, tua ta guk ciah kaih ciangah U Kam Cin Thang matpong ten tawh ciah suk hi lian. Bang lo khan kiman le Kam Cin Thang ci lian ding. Ciah hin tua zah donga a kisihpih ngam ci ni. Tua ina aman bang cin Pasian up hiam cih a lamdang mahmah khat hi. Pasian in zong thupha a piak ding mah zong hinteh. Tua nungin zong gengen ve, Sia Langpau na. Sia Langpau na tua a lai onsakte kimawhsak mahmah hi ven maw. A mawhsak cianga bang ci ta. Pingia yui mute miune pana pai tak ciang hi kei aw, siate aw. No ci mawhmawh. A kong puak cia no thu gal zaza a tahtan ci le maw. A hong puak ta, a hong ding tatate a hong puak hi ve aw. Siate aw ci ve. A hong puak, a hong ding tatate a hong puak hi ve aw ci ve. A hong ding tatate man maw siate ngai ciang a puak e. Khat veivei ciang maw thupha a ngah ding tata ina thu zui se. Pasian thu maw. Tua ciang a U Thang in zong nakpi taka a deihsun, a ngahsun sawma khat a khen teltel a ka theih hi. Tua lai sum pek khat pek ni ak khat zuak le zong. Aman tua lai sum zong nai lo ci le. Nunga ka cia zong aman teti pang lai ina kei bang ui ung gawh lai maw. Ta nakpi taka thu kigen uh. Tua ina ama sum ngahna, pai ngahna ken zong theihpih lo. Ak a zuak zong kitheihpih. Tua nangawn a sawm tua lai ina a 50 khawng hi ve, a khat pen 50 zawk tam khut mau laupi. Pek nga a khe ciak ciak. Tua laitaka hua lam kual a, ko lam kual ci mai ni. A ten a theih uh pen sawma khat pen an tun cianga buh piak le vaimim tun cianga vaimim piak, mipe tun cianga mipe piak. Tua bek a kithei hi. A yang aman Pasian in a tua cia a laptoh ding thei hi cianga tua a piak ciatciat pen kum 4 a zong tangtung tuan nai lo. Mi muhna kum 5 zong tangtung tuan nai lo. Tun a tate khempeuh bachelor ngah hi lian, Kawlgam ah. Wanthan hi mang khin. A vek ua mi nuai a om lo. Tulaitak Tonzang a zum ah lai-at, ki-ukna zum ah lai-atpi khat om hi. Mi tat zum ah bawk khat ding om ta hi. Tuimang ah sangsia om. Tua zong siapi pat a dang tengteng sang muang mahmah. Suan Ngen bel Germany ah awng awng ve maw tulaitak. Hih lam en en in zong kiho thei zel ung ina. Tua zah a nuntakna uh a tate a i et tak ciangin Pasian ading a kipiak pen man mahmah. Tua ahih manin a khempeuh ten, khuaveng khempeuh ten a dang dong dong ci khang na mah luangel lam ne, luangel tawh kikal sai cia luangel te Kam Cin Sang Pasian bel man mahmah tawi ci lian hi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Aman a up bek hi lo a, a taktakin sem hi. A gen bek si lo a zui hi. Lai Siangtho in ah, Topa Jesu in ah, note a lianpen ding bang hang a lampi ah, note lampi ah bang kinial na uh hiam? Ci a nungzuite. Amau gen ngam lo. Ei kua lian zaw ding, ei kua lian zaw ding, kua lian zaw kua cia kinial nial, kinial nial ciangah aman hoih taka, naute aw, paisin uh a leh lampi ah bang hang na kinial uh a cih leh pau ngam lo. A pau ngam lote a lianzaw, note lakah a lian penpen, a utten a sem penpen hi ta hen ci ta ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tut ziauziau tawh a lianpen kisuak ngei lo. Ihmutmut tawh a lian pen kithuak ngei lo. Amen. Luplup tawh officer kisuak lo thei ve. Nai 4 a thawh kul hi ven. Amen. Halleluiah. No nai 4 a nak siasia ve. Kam ka beba lai. Pawlkhat pen ahi lam pan lah ging ziahziah, ahi lam pan zong put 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 ziahziah, ahi lam pan nai 4 khawng a tua bang a pai laitak ahi ve. Tua ahih ciangin tuni-in ah thupha i cih pen mawk luan lo hi. Lai Siangtho sungah nasep thaman nuamtak na ne ding ci ve aw, na guk thaman ci kei ve aw, nasep thaman ci ve aw. Amen. Halleluiah. Nuamtak ei, halleluiah. I sep thaman nuam. I sep tantan i ngah sum man nei lo a ki-it mahmah hi ve. Mawk zat ding kiphal lo ahi ve. Tua ahih ciangin tuni-in ah sawma khat i piak thaman pen ngah ding hang a, tuni-in ah min bangmah lo hong muh hangin mailamah hong muhna tua kibang dek lo ding. Amen. Tua i dinmun kibang dek lo ding. Mite mah hai hong sa ding. Nidang a lamlamte hai, a haite lamlam ci-in ah. Tun a ko amah hong zui ta, halleluiah, lungdam. Ai-ah hong zui zawh loh bang om lai. Topa khat zui zo nai lo. Tua bel van i kah zawhte a zui ua le bel phamawh kei in ah, ci-in ah, ei nasep hi kei in. Ahi zongin ah tuni-in ah a tawpna ah na sim le uh cin, Malakhi a tawpna ah midik le mipha, mihoih, sim ning ei, nung in ah, inn vak thungetna zong siam ei, sim sin ci pahpah in ah, tua hi lai ah, nang sim sin tu laitak, nang na vei laitak bang ci pahpah in, usa mahmah in ah, in ah, ka sim lohna zong om dei ciangin ah, Vanglian Topa in hih bangin ci hi, ka ciapteh mite pen keima mi hi ding uh hi. Keimah in ka nasep ni ciangin amaute pen keima neih tuam taktak mite hi ding uh hi. Pa in ama thu a mang a tapa a hehpih mah bangin kei zong amaute ka hehpih ding hi. Tua ciangin midikte le migilote, keima na hong semte le hong sem lote a kilamdanna na mu kik ding uh hi, a ci hi. Jesu in ci hi, Topa in ci hi. Tua thotdenna tawh Topa pahtawi ni ei. Halleluiah. Abraham in lungkia loin ngak hi. Leitang pia ding pa, ta hausak ding pa, a tun nangawnin leitang khutpek cia zong nei lo a, phun loin Topa ci ci. Malakhi Topa a ci mun pen hi. Tunin a sawma khat tawh kamtaisak a, tunin eite sawma khat mantak a khia ding Pasian tate i hi hi. Pawlpi a hausak dingte hi ve. Halleluiah. Pawlpi a zawngsak dingte hi lo a, pawlpi a lungkhamsak dingte hi lo a, pawlpi a hausak dingte hi. Amen. Pawlpi na hausak le Topa nang hausak ding a, pawlpi na pahtawi le Topa nang pahtawi ding hi. Pasian tangah a om pawlpi hi. Topa Jesu in kei suangpi ka hi, hih suangpi tua ka pawlpi ka lam ding hi ci. Suangpi a ci amah ahi ve. Peter hi lo. Hih suangpi a ci pen Peter tung hi lo, ama tung. A iang ama tung a lam ding pen Peter a tawhpi a. A tawh pen bang, ngawng a awh hi lo. Khut tawh kibawl tawh hi lo, van pan a hong le hong kumsuk tawh hi lian ahi. Amen. Tua ahih manin pawlpi cih khawng a simmawh, i simmawh le Pasian a simmawh hi ei. Pawlpi thupi lopi, pawlpi khawng mite phot tawm hi lo maw cia. A gente maw Pasian a it lo hi ei. Tua bang mite tawh kikhawl kei vo. Tua ahih manin ah pawlpi hamphatna ding i bawl le Topa in ei hamphatna ding bawl a. Pawlpi puah nuam a i om le Topa in hong puah a. Pawlpi it le Topa in ei hong it hi. Tua ahih manin ah tunin sawma khat mantak a khia pawlpi hi dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na khiat le min, hih pa tua ci, tua ci hong ci, ci hang lungkia kei o. Min hong gen siatsiat hang hawi vet kei o, ling vet kei o. Korin sungah ling vet ken ci ve. Mite gensiat hang ling kei un, nute naute, Korin mite aw, lungkia peuhmah kei un ci ve. Tua ahih manin lungkia loin, Mi in hong gensia zong Topa aw, ken nangmah Topa hong ci ning. Na sawma khatte, na sum sawma khatte zong neihsa sawma khatte hong pia ding hi. Hong mangngilh lo hi. Kei kamciam hi lo, Topa kamciam hi. A ni a kingak bek hi a, tuni sangin mailamah nang pen tua bang i zuih nak le, kei pen i zuih nak le, nuai kiat lo dinga tungkah ding, tunglam a kahto dinga Topa tate i hi. Ei nangawn in ah i tate i cih takah it, a tuk ding zong phal lo, a gilkial ding zong phal lo. Amen. Halleluiah. Hih lai bang tate gilkial ding phal lo lua kisa, an ne tang hi, an ne lo ding maw, sat sawm hi lian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Aina, i tate an ne nuam mel lo i cianga chuyi khawng ne cip khawng haihai in tua la thanna hi lo ahi cianga. Kei bang ka theih om e, a min ka gen mai dia. Gentehna in ah Nu Hau, Nu Hau Don Ngai cih dan khawng ken ka mu tak hi maw. Ei, a tate deihsak lua. An ne ding maw, ne lo ding. Sat ding lian. Tate tua zah i ti ve, ei Zomi, ei Zomi ci maw, ei Pasian tate. Tua zah a en it nangawn, vana Pa in ei hong it mahmah ahih manin ah, a sia hong gelsak lo a, sawma khat piak pen na zawn nading hong gelsak hi lo a, na hauh nading hi. Ka nuai kiat nadinga hong gelsak lo a, ka tung ka laptoh nadinga hong gelsak hi. I haksat nadinga hong danpiak hi lo a, i nopsak nadinga khaici tuhna hong bawlsak hi. Tua thupha, tua a telkim le a zuikim ciat ding mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni. Guai deihtakin ah i pawlpi a dingin veina tak tawh ahi zongin ah, a mailam a pai-in thu ngenin, pawlpi a ding ahi zongin, ei mimal a ding ahi zongin a ki-apin, Topa mahmah liansakin, Malakhi kampaunate ngaihsunin ah ei mahmah zong Topa a dingin ki-ap phah in. Tuni-in ah Topa in nuamsa ding hong cih zawh nungah mi nuamsa kei ni teh hong cih leh um kei in. Mihing kammal hi a, Topa kammal hi lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah sawma khat man takpi in ah Topa kamciam um dingin ah Pasian a tate hong it ahih manin i vekin thu ngenin ah Topa kiangah lungdam ko-in maban khempeuh apin mailam thute ngen ding hi hang, ki-apna nei ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Pa Pasian, tuni-in ah ka lungdam lua hi. Kote nopsak nading mahmah hong lunggulhsak in ah hong it hi. Oh, halleluiah, amen. Topa, sawma khat thute, na kamciamte, na message laute ka hi uh a. Oh, Topa, kisat theih nading ahi lo hangin ah Topa, nangma mi ka hi uh a, mi maimai dinmun a om thei dingte ka hi. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in ah midang ko kiapui Topa na bang midang. Oh, halleluiah, amen, halleluiah, Jesu, Jesu. Halleluiah, amen. Topa Pasian aw, tuni-in ah na Kha Siangtho ompihnate kisam Topa. Sepna bawlna khempeuh Topa nangman minthanna pahtawina in tang inla Topa, na mite hong sui kei ta in. Ka haksat ni, ka genthei ni, ka gilkial dangtak ni ahi zongin, oh, ka nat ni sat ni ahi zong Topa nangmah kong cih ding uh a kisam ahi hi. Tua ahih manin Topa Pasian, tuni-in na mainuai ah kong kiko uh hi Topa, na mainuai ah kong kiko uh hi. Halleluiah, Topa, tuni-in ka nopsak nading hong deihsak mahmah. Nuai kiat lo a tunglam ka kahto ding hong deihsak mahmah Topa Jesu Khrist. Ka Pasian, ka Topa le ka Pasian aw, na mainuai hong ki-ap ngiat hi ung. Halleluiah, halleluiah, amen. Topa lungdam. Halleluiah, halleluiah, amen. Topa, tuni-in ah nang loin Topa lawhcing lo ka hi uh hi. Aw ka neih lote uh ngen lo, ngen nei kei a, ka neih sung uh pan Topa nong piakna sung pan nang a ding sawm a khat nong ngetna ahi hi. Topa Pasian, tua ahih manin tuni-in a kipanin tawm a khat mah tak kong piak theihna ding kong ki-ap uh a, a thupha hi leng nget zong a kul nawn ta kei, nget zong a kul nawn ta kei Topa, tua ahih manin Topa nangmah kong ki-ap uh Topa, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen. Oh, halleluiah. Amen. Oh, Topa lungdam lo, Topa, tuni na Kha Siangtho na ko sang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni na thu in ah Topa ko a dingin meivak hi a, khuavak hi a, ka paina lampi uh tawh tangsak hi. Ci a kigen mah bangin Topa nangma meivak lampite ka zuih theihna dingun Topa lampi a lo a, sak le khang panin Topa hong lungkiasak theih, lau theihna, hazat theihna, dawimangpa nasepna, kha gilo nasepnate hangin zong lungkia lo a, lin het lo a, Topa ka mainawt theihna dingun zong thupha hong pia ta in. Oh, halleluiah, Topa Pasian lungdam ung e, tuni Topa Malakhi tangthu hong telsak in hong theisak a, a lamdang Topa na vangliatna hong tuam dingin hehpihna hong ngen ung. Topa na kam hong zaisak in, na tate thupha hong pia in, sepna bawlna ka Topa daupaisak ngiat hi. Oh, cidamsak ngiat hi. Damlote Topa damna hong piaksak ngiat hi. Lungkham mite suahtakna, nopsakna hong piaksak hi. Amen. Halleluiah. Amen. Topa lungdam. Halleluiah Topa, halleluiah, amen. Vanglian Topa Pasian ka nuam hi, ka lungdam hi Topa, nangmah ka nget lo, ka neih lote ngen hi lo a, Topa nong piakna sung panin Topa nong nget thute sawm a khatte kimtak hong pia a, na kamciam bangin Topa nuaikiat lo a tunglam kahto dingin Topa pawlpi mite thupha hong pia ngiat hi. Sepsepna bawlbawlna khempeuh zong daupaina hong pia ngiat hi. Mite lakah zong Topa nuamsa minam hong cisak ngiat ta in. Oh, note nuamsa minam hong kici ding hi cih mah bangin kote zong nuamsa ing, nuamsa ding cih kammal Topa nangman sathau hong nilhsak, thupha hong piaksak, lawhcinsak ngiat ta in. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Khrist Pa Pasian kiang pan hong pai hi. Oh, a nopsakna, cihtheihna ahi zongin, itna le piakkhiatnate, sawm a khat mantak piakna thuphate le ama kiang pan hong pai i Topa leitung nopsakna thupha, vantung kong hong a na manpha khiatna thuphate eite tung le mukna kibatpih sanggam u le naute tungah Jesu Khrist min a thak minin a thakin hong om den ta hen. Amen. Lungdam hi le.